Твое? Был? Как ваш Мы вас увидели, для нас это вообще счастье. شفناكم كما شفنا بالشمس У вас хороший визит до Москвы. كان عندنا زيارة Очень زينة надеемся, в لموسكو Казани тоже. ونظمنا لكم زيارة ممتازة في كازان إن شاء الله. Но мы ждем вас немножко ولكن побольше رئيس времени, الدولة نحن ننتظر بعض الثانية. когда тепло будет. Это как-то не считается официально. Спасибо. Это по-русски традиции. Смотри, да. خبز والملح. وكيف يمكن شيء بالعسل؟ وهذا الشكشك والعسل بالطحين. بارك الله فيك.